Codziennie o godzinie 13:48 rozbrzmiewa hejnał z wieży. To symboliczne nawiązanie do roku lokacji Pucka 1348. W latach 30. XX wieku Puck rozwijał się jako spokojne, niewielkie miasto powiatowe, choć administracyjne podległe Wejherowu. Właśnie stoimy przy najstarszym sklepie w Pucku. Rok założenia 1899. Pierwsze ślady osadnictwa na terenie Pucka sięgają wczesnego średniowiecza. Archeologiczne odkrycia potwierdzają istnienie portu morskiego już około X wieku w dnie Zatoki Puckiej. Odnaleziono pozostałości drewnianych konstrukcji portowych oraz wrak długiej łodzi słowiańskiej z pierwszej połowy X stulecia, czyli z okresu przed chrztem Polski.